Lëtzebuergesch léiert. Haut léiere mer, wéi een nom Wee freet. Entschëllegt, Madame, kënnt Dir mir wannechglift soe wou hei d'Police ass? Gär, Monsieur. Dir braucht just iwwer d'Bréck ze goen an da bei der rouder Lut no lénks. A wou ass d'Post? Ma da gitt der hei laanscht d'Kierch an dann duerch de Park an do ass dann d'Post. A wou ass d'Schoul? D'Schoul ass nieft der Bank, e grousst gringt Gebai. A wou ass d'Schwämm? Dat ass einfach, Fir d'éischt riichtaus an dann déi zweet Strooss no riets. Et ass e Gebai mat vill Glas. A wou ass d'Tankstell? Do gitt der d'Strooss hei erof an dann um Rond-point no lénks. Ass dann net och eng Tankstell dohannen nieft der Kräizung? Dach, do ass och eng Tankstell. A virdrun ass nach e klenge Kino. Kënnt Dir mir wannechglift soen, ob de Supermarché nach op ass? Deen hei vir, deen ass schonns zou. Mee wann der 200 Meter riicht aus gitt an dann déi zweet Strooss no lénks, do ass och nach e klenge Buttik, deen ass nach op. Dee kennen ech, merci, deen ass direkt nieft dem Kierfech. A wou ass hei am Duerf eng Disco, well ech danze sou gär. Sot, Monsieur, lo hunn ech iech awer scho vill gehollef. Wou eng Disco ass, dat weess ech net, do ginn ech net méi hin. Ech gi just nach op de Seniorebal, deen ass an der Sportshal direkt nieft dem Spidol. Villmools Merci Madame fir Är Hëllef an Är Zäit. Ech mengen ech gi mir lo eng Kaart kafen, dat ass mi einfach. Mee dat ass emol eng gutt Iddi. Sou eng Kaart mat all de wichtegen Adresse kritt Dir dohannen an der Librairie, direkt nieft dem Kino. Do ass och nach e Restaurant fir eppes Guddes z'iessen. Lo d'Verb soen. Ech soen, du sees, hien, hatt, si seet, mir soen, dir sot, si soen. Heen huet mir dat gëscht gesot. Lo d'Verb froen. Ech froen, du frees, hien, hatt, si freet, mir froen, dir frot, si froen. Dir hutt mech dat nach ni gefrot. Dat war et schonn nees. Merci, dass der mam Jérôme a mat mir Lëtzebuergesch geléiert hutt. Dir fannt all eis Lektiounen och um Internet op dem Site www.bonjour.lu. Bis geschwënn! Au revoir.